Сухаласа акакан ҫӗрсен ҫуррине тыр-пул йышӑнать. Пӗрчӗллӗ культурӑсене пур континентра та 750 миллион гектар ӳстереҫҫӗ. Раҫҫейри лаптӑк 125 миллион гектар. Республикӑри аграрисем паян тыр-пул пахалӑхне ӳстермелли майсем пирки калаҫрӗҫ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви Тӑвай районӗнчи ҫӗр ӗҫченӗсене ахальтен пуҫтармарӗ. Кунта ҫерем пусса илнӗ ҫӗр сахал мар. Совет Союзӗ аркансан ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене халӑха уйӑрса панӑ. Халӑхӑн хӑй ӗҫлемесен ӑна арендӑна памалла. Анчах хӑш-пӗр вырӑнта ӗҫлес текен тупӑнман е предприяти арканнӑ. Тулӑх тӑпра ҫум курӑк ӑшне путнӑ. Паянхи кун Чӑваш Республикинче пирӗн 45 пин гектара яхӑн акӑнмасть те пӗринте пӗр пирӗн севоборота кӗртсе ярас пулать ҫак ҫӗре. 2008 ҫултан пуҫласа паянхи кун таранччен пусӑ ҫаврӑнӑшне Чӑваш Республикинче 142 пин гектар ытларах кӗртсе янӑ. Ҫакна пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ чухне те патшалӑх Чӑваш Республики бюджетӗнчен тата муниципалитетсен бюджетӗнчен 30 миллиона яхӑн тенкӗ укҫа уйӑрса панӑ. Сергей Артамонов районти ял хуҫалӑх предприятийӗсен умне пысӑк тӗллев лартрӗ. 2016 ҫулта Тӑвай районӗнчи 600 гектара яхӑн ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. 2025 ҫул тӗлне вара ял хуҫалӑх продукцине туса илессине 30% ӳстермелле терӗ. Палӑртнӑ ӗҫе пурнӑҫлама инвесторсене ытларах явӑҫтарма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Куприна, Игорь Зверев.